Борис Пастернак, Александр Пушкин, Антон Чехов тата ытти сӑвӑҫсен, ҫыравҫӑсен кӗнекисене юратса вулать Евгения Беликова. Ӗҫе пуҫласан вӗҫне ҫитермелле тенӗ пӗр хайлавра. Ҫак каларӑша вӑл ӗмӗрлӗхе ӑша хывнӑ, мӑнукӗсене те пӗчӗкренех ӗҫпе пиҫӗхтерет. Кукамӑшӗнчен, асламӑшӗнчен тӗслӗх илмелли нумай вӗсен. Евгения Алексеевнӑн ултӑ мӑнук, виҫӗ кӗҫӗн мӑнук. Маншӑн пурнӑҫра чи пӗлтерӗшли вӗсем ҫумра пулни, ырӑ-сывӑ ҫӳрени тет вӑл. Евгения Беликова ир-ирех пиллӗкрех ура ҫинче. Хуҫалӑх пысӑк пулнӑран кашни ыйтӑва тимлӗхре тытать. Пахча ҫимӗҫ ӳстересси, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетесси ҫинчен ҫырнӑ статьясене вулама кӑмӑллать. Хӑй те пӗр-пӗр профессортан кая мар лекци ирттерме пултарать. Нумаях пулмасть унӑн сыр тӑвас шухӑш ҫуралнӑ. Евгения Беликова саманапа пӗр тан аталанма тӑрӑшать. Чун киленӗҫне вӑл ӑнӑҫлӑ бизнеса ҫавӑрма пултарнӑ. Я с отцом, конечно, даже Эпӗ аттепе пӗрле ир-ирех тӑрса виҫӗ сехетре вӑрмана каяттӑмӑрччӗ. Эпӗ ун чухне пӗчӗккӗ пулнӑ. Вӑл, сӑмах май каласан, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тӑшманпа ҫапӑҫнӑ, суранланнӑччӗ. Аттене вара тӗрлӗ йывӑҫ ӳстерес ӑсталӑх ашшӗнчен куҫнӑ. Турӑ панӑ пултарулӑх. Ҫавӑнтанпа манӑн питӗ агроном, пахчаҫӑ пулас килетчӗ. Хамӑн ӗмӗте пурнӑҫларӑм. Евгения Беликова ҫемйи йӗркеленӗ хуҫалӑх ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Хӗрӗ Вероника тата мӑнукӗ Дарья Евгения Алексеевнӑн ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ, чечекпе суту-илӳ тӑваҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑт ҫукпа пӗрех пулин те Беликовсем ӗлӗкренех уявсене пӗр кӗрекере пурте пӗрле пухӑнса ирттерме кӑмӑллаҫҫӗ. Амӑшӗн кунӗнче те ҫак йӑларан пӑрӑнасшӑн мар вӗсем. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Павел Иритков.